Onakar tayo, mga idol. Mandate ki met nen asawam, ag ki la kulkul ya kulkul. Onla kami ed baley na Dagupan ta pasiaren mi may ibabagay katutubo ya samjian. Likasen di pa no talagan marakep. Ay, pati helmet ko, mga idol, binayes ko ed lakik. Mandate kami pian malet so aroan, aliwan talikarkaran ya talikarkaran. Iya! Habang malaem so oras, ganyan kami ka-sweet. Akasabi kami la ed baley na Dagupan, mga idol. Ay met so SM da, agaylay dakep. Dia kami mamparking ed tagey, ta pan-safe so luluganan. Balibali yan parkingan, mga idol, wala ed tagey. Talagan aga natakew so luluganan yo. Araya, ah! Maliko-liko labat. Mananap kami parkingan, mga idol, ta wadya kami la ed tagey. Paleksab kami la. Ekalen ko ni lawari tsinilas ko, mga idol, ta agay lilinis. Kababaing ed samay manlilinis. Salien tayo pa so mampakyot no antoy itsura tayo, mga idol. Wadya ti la ed loob ya yakiniku, mga idol. Kaway ka met, atsi, ag kasi seryoso. Nia imetay so iba't ibang klase ya menu da. Pasiam so mangan, idol. Ag ka labat mangititilak, ta talagan pabayaran dad sika. No leftover, mga idol. Inumpisaan la nen misis so mamprito. Ayun, oh, maganggana, ah. Wow. Naks! Daiset labat so inala mi, mga idol, piano ag mi naupot. Pambayar kami. What? Sakto labat ed sikami ya, mga idol, ta likasen mi labat no talagan marakep so samjian ed Yakiniku Dagupan. Amayamay a putahe, iba't ibang klase, mga idol. Mampakyot ti met tunggal paminsan, mga idol, ag tayo seryoso. Hey, darling, balatan mo tay ice cream. Habang mamangay ice cream, asawak, balasan ti pa mamprito. Pigar-pigaran tayo, pero mantalsik. Ouch! Ow, ow, ow. Iprito mi nin amin, mga idol, piano bukor labat ya pambuag na ani. Ag kami la prito la prito. Istorbo kasi, no mamangan ka, mamprito ka, natatalsikan ka. Imbalambangan nen asawak la so mampipirito to. Ag labat natatalsikan tan, talagan mamuniti tan. Ouch! Aya la may exciting part, mga idol. Panangan la. First bite nen asawak. Yummy! Soblay ak met ya onkabot, mga idol. Mananam manaya, mga idol. Agaylay sweet ton talaga ya asawak, binuntokan tok ni sakey. Salien ti pa met, mga idol, no panon ton mangan so kanding. Agad ya labat so video mi, mga idol. Bye-bye!